Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Bos Bis, balik lagi sama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Di video ini Oting mau review obat untuk mengobati flu dan batuk dari Bodrex. Tapi sebelum ke reviewnya, Oting mau disclaimer dulu. Jadi di sini Oting bukan sebagai tenaga kesehatan ya. Yang disampaikan di review ini tuh berdasarkan yang Oting baca, infonya langsung dari kemasan obatnya atau dari website kesehatan resmi. Nah, ini dia tampilan obat Bodrex flu dan batuk berdahak PE. Jadi dia kandungannya ya di sini udah tertulis langsung, ada paracetamol, ada phenylephrine HCI, ada guaifenesin sama bromhexin HCI. Nah, dia udah ada logo halalnya gitu, jadi insya Allah aman ya buat dikonsumsi Bos Bis semua. Terus indikasinya itu yaitu untuk meredakan flu dan batuk berdahak. Nah, satu strip ini tuh isinya ada 4 kaplet lapis 2. Kenapa disebut lapis 2? Karena bisa dilihat ya obatnya tuh kayak gini, jadi kayak ada 2 lapis gitu ya, 2 lapis beda warna kayak gini. Terus untuk satu stripnya itu dia harganya range-nya sekitar 1.800 sampai 3.000-an. Jadi bisa bervariasi ya, tergantung Bos Bis belinya di mana. Nah, tapi ini bisa berbeda-beda di tiap apotik. Jadi dan bisa mudah banget di warung juga banyak dijual. Nah, kita lihat keterangan lebih lanjutnya lagi. Tadi ya komposisinya yang tadi udah Oting sebutkan. Terus aturan pakainya ini khusus obat dewasa ya. Nah, itu 1 kaplet 3 kali sehari. Indikasi lebih jelasnya dia itu jadi untuk meredakan gejala flu kayak demam, sakit kepala, hidung tersumbat, bersin-bersin, dan yang disertai batuk berdahak. Nah, cara kerja obatnya dia itu kerjanya sebagai analgesik sama antipiretik, dekongestan hidung, ekspektoran sama mukolifik ya. Terus kontraindikasinya bisa dilihat di box warning, nanti kita baca juga ya Bos Bis. Terus menderita yang hipersensitif terhadap komponen yang ada di obat ini, terus menderita gangguan fungsi hati yang berat, sama penderita gangguan jantung dan diabetes. Nah, efek sampingnya dia itu bisa ada gangguan pencernaan, insomnia, terus gelisah, eksitasi, tremor, takikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, dan juga retensi urin. Terus penggunaannya dalam dosis besar dan jangka panjang juga bisa menyebabkan kerusakan hati. Gangguan sistem kekebalan tubuh yang jarang itu reaksi hipersensitivitas. Kalau belum ada datanya itu ada reaksi anafilaksis termasuk shock anafilaksis sama angioderma dan prutitus. Nah, gangguan kulit dan bawah kulit jarang itu kayak ruam, urtikaria. Terus kalau belum ada datanya itu reaksi kulit serius kayak erythema multiforme, ada sindroma Stevens-Johnson, necrosis epidermatoksis, dan pustulosis eksantema akut. Interaksi obatnya, penggunaan bersama antidepresan tipe penghambat MAO bisa juga mengakibatkan krisis hipertensi. Ya, terus ini box warningnya, ini nggak boleh diberikan pada penderita yang emang peka terhadap obat simpatomimetik lain, misalnya ephedrine, phenylpropanolamin, HCI, pseudoephedrine, sama penderita tekanan darah tinggi berat yang emang dapat terapi obat anti MAO. Terus nggak boleh melebihi dosis yang dianjurkan di sini. Terus hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang emang punya potensi tekanan darah tinggi atau stroke ya. Terus kalau misalkan dalam 3 hari setelah konsumsi obat ini tuh gejalanya nggak berkurang, itu langsung hubungi dokter ya. Dan hentikan pengobatan obat ini jika memang malah jadi susah tidur, jantungnya berdebar, sama pusing. Nah, peringatannya, hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, sama retensi urin. Dan gak dianjurkan penggunaan pada anak usia di bawah 2 tahun, wanita hamil, menyusui, kecuali memang ada resep dari dokter. Terus penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol bisa juga meningkatkan resiko kerusakan fungsi hati. Dan hati-hati juga penggunaan bersamaan dengan obat-obat lain yang emang menekan susunan saraf pusat. Dan pernah dilaporkan reaksi kulit serius kayak
erythema multiforme, sindrom Stevens-Johnson, nekrosis epidermophosis, dan sulculosis eksentrema akut karena bromelain. Dan jika timbul gejala ruam kulit progresif, kadang kayak lepuh atau lesi mukosa, pengobatan dihentikan segera dan hubungi dokter. Nah, buat penyimpanannya simpan di bawah suhu 30 derajat Celcius ya, Bos Bis. Ini tuh obat Bodrek ini tuh dia diproduksi sama PT Temposcan dari Bekasi, Indonesia. Nah, itu dia ya review dari Bodrex flu dan batuk berdahak. Mohon maaf kalau misalkan tadi istilah-istilah medisnya saya salah mengucapkan ya, Bos Bis, karena sekali lagi saya bukan tenaga kesehatan. Terima kasih udah menyimak videonya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.